Pini adap por phaikri isia por Khatkhati police station ke parluang kang Lahorijan bus bari anglum along ke do Jusna Khatuna hemalong rakia beha ke klematum do pujoy joypen birta ke longa tengpen kiri ka khro asai deng ponsi gram phokebra nerkep tokbor nerkep ke pra isi a heroin ke nepon long basi birta longdon Birta Kelongdon Atenke, Khatkhati PS OC, SIP, Somdon Sorgeri, Khatkhati PS staff lapen ASPS atum Chelangsi, Bangso Kiri Kakrugasai, Denglo. Bangso long raikom saikhi arideng kachingnang pon bang hini atomamen lake Muhammad Dilwar Hussein, Arta Ninkan Inkoira Kethom, Nasirudina Sopo, lapen Mus Jusna Khatun, Nasirudina Piso, lapen bang hinita, Sutergaon, Hojai District Asorpusi, Bang Thek Ponpen, Lamhoi Pabon Ponlo. Lapen kene ponlong cek rakia hormu ke do anta raikom saikhi atum pen chipari deng ponlo bokajan pen ananterang Karbiang long live